Buenos días. Hoy yo tengo una canasta con unos animales. ¿Quieres saber cuáles son? Vamos a empezar. Tortuga. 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 La tortuga tiene un caparazón duro. Tortuga. Perro. Perro. El perro tiene 1, 2, 3, 4 patas. Y el perro hace buf, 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 buf. Perro. Jirafa. Jirafa. La jirafa tiene un cuello muy largo y tiene una cola. Jirafa. Tenemos tortuga, perro y jirafa. Nos ponemos de regreso. Tortuga, perro y jirafa. Hasta la próxima. Adiós.